Кӕд дӕ ерыс кӕнын нӕ фӕнды, уӕд рохзор зын фӕндаг, уый ӕрмӕстдӕр ӕмбисонд у, мохмӕ афтӕ нӕу. Мохмӕ зындзинӕдтӕй ничи тӕрсы. Цӕй сӕхи цы афӕрсӕм, уыдон та куыд хъуыды кӕнынц? Абон ме мдзӕвгӕ куыд зоныс? Ме мдзӕвгӕ зонын тынг хорз. Ӕз дӕн Джиоты Оксанайы къордӕй ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ абон нӕ рахаудзынӕн. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймагон цӕмӕдӕр хъуамӕ цӕттӕ ӕмӕ зӕгъӕм, рахаудтӕн, ӕддӕр нӕ рынкъард уыдзынӕн. Ӕнкъард кӕныны бӕсты мын фӕзындзӕнис ноджы стырдӕр стимул ӕмӕ мӕхиуыл фылдӕр кусдзынӕн. Хорз, бузныг лыстӕгӕй нӕ кӕй бамбарын кодтай. Дӕ ма куыд кӕсӕбон ахизын? Ой, кӕсӕбон хизын. Ме мдзӕвгӕ зоныс? Ой, Ныфстӕ ис, нӕ? Хорз, ныфсджын дӕ дзӕбӕх у. Ӕмӕ та куыд кӕс ахизын? Ныфс мӕ ис. Ныфстӕ ис? Ой. Ме мдзӕвгӕ зоныс? Ой. Хорзӕй зоныс? Ой, фӕтынг хорз нӕ. Хорз, арфӕ дын кӕнын. Дӕ мӕ та куыд кӕсӕбон ахизын? Мӕнӕ кӕсы, зӕй зонын, мӕ офис. Хорз. Ныфстӕм бирӕ и. Мӕй тынг хорз у. Денис, цы мдзӕвгӕ нын бацӕттӕ кодтай? Катай. Катай? Уе. Ӕвӕццӕгӕн дӕхӕй дӕр тынг катай кӕныс. Нал нӕхӕй катай. Хорз. Де мдзӕвгӕ зӕгъдзынӕс? Уе. Охиджынӕ? Уе. Тынг хорз. Дӕуӕн та куыд кӕсӕвон охизынӕ? Ныфс дӕ ис, нӕ? Уе. Хорз цӕттӕ дӕ? Тынг хорз. Хорз, ныфсджын кӕй дӕ, дзӕбӕх у. Дӕмӕ та куыд кӕсӕвон охизынӕ дарддӕр? Ну, мӕнӕ зонын, ныфс мӕ ис. Ныфс дӕ ис. Тынг хорз. Дӕмӕ та куыд кӕсӕвон охизынӕ дарддӕр? Ничи ницы дзуры. Нӕ, нӕ. Ды мын ӕй дӕхи гӕсгӕ мӕ зӕгъ, куыд хъуыды кӕныс, охизынӕ? Уӕвӕччигӕн. Ӕвӕччигӕн мын цӕуы ӕфтыдтай? Ӕфсӕнӕй нӕ? Ис. Хорз, бузныг. Алкӕмӕн дӕр бауарфӕ кӕнын. Сымахмӕ мын тынг цымыдисон у, фӕлӕ ныр ӕз мидӕмӕ. Уезӕр хорз студи. Ис 15 хадисӕджы се ппӕт дӕр сты цӕттӕ сӕхи равдисынмӕ. Абон у проект дзырдӕн йӕ дыккаг тур. Схауӕнтӕн сӕ дыккаг хай. Абон сывӕллӕтты фендзыстӕм ӕмӕ сӕ базондзыстӕм, куыд цӕттӕ сты Оксана Мацылгри, нӕ къаджы хӕрз кодтой сӕ рӕстӕг ӕви нӕ. Цӕй бирӕ нӕ дзурдзынӕн ӕмӕ жюримӕ дӕр базонгӕ. Журналист, телеуынады сӕйраг цӕсгом. Хуриты Батрадз. Драмон театры артист. Карсанты Гурам. Ӕмӕхсӕнадон архайӕг. Аив хъӕлӕсы хицау. Кокойты Тарзан! Базонгӕ стӕм жюриимӕ дӕр. Ӕмӕ та райдайӕм нӕ ерыстӕ. Мелкоева Алана, Грийы къордӕй. Галуанты Людӕ ӕмдзӕвгӕ Нӕлгоймаджы цӕссыгтӕ. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару. Цыма ӕрцӕуы ацардӕн кӕрон. Сывӕллонау куыдта мӕ зонгӕ лӕппу, Нӕмыг зӕйӕ куы фӕмард йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ, Куы федта, куы, йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Зӕронд лӕг та йӕ сӕр йӕ къухтӕй хоста, Ныццагъта мын мӕ бинонты ызнаг. Хуыцау ма мӕн цы ныууагъта уӕлӕуыл, Фӕцис мӕ цард дӕр, аскъуыдис мӕ таг. Куыдта ӕфсымӕр йе фсымӕры мардыл, дзырдта фӕсусӕй. Скодтон ӕз тӕрхон, дӕ марӕгӕн ныллыг уыдзӕн йӕ хъысмӕт, уӕд баталынг уа уымӕн дӕр йӕ бон. Ирон лӕппуйы ниугӕйӕ ысфедтон, йӕ уарзоны йын бафхӕрдтой фыдкарз, куыдта хӕкъуырццӕй. Стыдтой мын мӕ зӕрдӕ, о ахӕм рис, куы фӕуыдаин мард. Нӕ лӕппутӕй сӕ иуы онггай скодтой. кодтой, йӕ уӕнгтӕн ӕртымбыл кодта фыд. Куыд ма цӕрдзӕн, куы ракалдис йӕ мӕсыг, мӕрдтӕм йӕ разӕй ацыдис йӕ фырт. Уӕм иу зӕрондӕн аскъуыдис йӕ зӕрдӕ, уӕм иннӕ зӕронд сӕрра исдзырдтой. Нӕ тӕригъӕд куы нал цӕуы бӕсты дӕр. О, цал фыды кӕуынц ӕмӕ куыдтой. Гӕнӕн кӕд ис, ныффидар ут нӕ хӕхтау, уӕ ныфсӕй ма нӕ сылыстӕг цӕры, ӕнӕ сымах нӕ хъӕуы мах Ирыстон, нӕ тых, нӕ ныфс нӕ лӕппутӕй цӕуы. Уӕ цӕссыгтӕ нӕмгуытау хизынц риуы. Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй, уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Тынг хорз, тынг хорз. Уӕ болтӕ. Фараст ӕмӕ дыууадӕсы. Гурам, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Жюриуӕгтӕй нӕ алчидӕр ӕххӕст кӕны йӕхи функци зӕгъӕм нӕ. Ӕз ома фылдӕрӕджыгӕн куыд йӕ подача куыд уый ӕлхъывд уыди. Фӕлӕ йӕ хъӕлӕсӕй мӕ сӕрстӕй тынг фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, куыд раргом кодта сӕлхъуыды кӕнӕ мӕ Галуанты Людӕ сӕлфыста, уый. Гыццыл иннӕтӕн дӕр Совет уӕхӕм уӕхи уӕхдӕр дӕр сӕрибардӕр. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Батрадз? Россаг йӕ куы рбацыдтӕн, уӕд хъуыды кодтон, зӕгъын, фыццаг чи рахиза сценӕмӕ, уымӕн дӕсницӕй тыххӕй нӕ нывӕрдзынӕн, зӕгъын, уымӕ гӕсгӕ сты иннӕтӕн аргъ кӕндзынӕн. Фӕлӕ мӕ бон ницы мӕн дӕсмон ӕвӕрын. Тынг хорз. Бузныг. Тарзан, дӕ хъуыды? Хорз равдыста йӕхи. Йӕ мидис ын зӕрдӕмӕ хъаргӕ бамбарын кодта мӕ сӕйраг уый у. Ирон артистизм ӕмӕ Гурам загъта, чысыл дам ӕлхъывд уыди, фӕлӕ рашӕвджын чысыл рӕстӕгмӕ сӕттаг трисомахъмӕ нӕ Людӕ нӕхи хуызӕн. Да. Да. Бузныг. Хорз сбад. Бакӕсӕм, Оксана та нӕм кӕй ракӕндзӕнис. Уӕддӕр Давид! Мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ Ирыстон. Ирыстон у мӕнӕн мӕ бӕстӕ. Ӕз сӕрбӕрзондӕй хӕссын йӕ ном, йӕ кад ӕмӕ йӕ хӕрзтӕ. Нӕма дын бафыстон дӕ хӕстӕ. Ӕдзухдӕр ды куы вӕййыс мемӕ, Мӕнӕй дын никуы уыдзӕ рох. Мӕ сабибонтӕ ӕрвыстон демӕ. Кӕндзӕн дӕ амондыл ыстох. Куы райхъуыса хъӕрзын дӕ риуӕй, Дзӕнгӕрджытӕ куы уадза уд, Фӕстӕ нӕ фӕлӕудзӕн дӕ сидтмӕ. Ирон лӕг никуы уыд тӕппуд. Ироны кад мӕлгӕ нӕ кӕны, Ироны ном хӕссын бӕрзонд. Фарнӕй у фӕрнджын Ирыстон, Фарнӕй у фӕрнджын Ирон. Диссаджы мдзӕвгӕ у, уӕлдайдӕр та дӕхи фыст. Уӕ болтӕ. Ртӕдӕсы. Уӕ хъуыды, Тарзан? О, Хъӕбатыр. Ирон лӕг, ирон фарн, ирон ӕгъдау. Ӕмӕ сӕ равдыста куыддӕриддӕр ирон афтӕ. Ӕдӕйнаг, молодец. Бузныг. Батрадз? Ореховтӕ вӕййын байдон ӕмӕ поэт йӕхи ӕмдзӕвгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ дӕр нӕ бакӕсын байдон. Фӕлӕ ныр уыцы хабар нӕу. Тынг дзӕбӕх. Бузныг. Дыууӕ цитата зазӕмӕдон кӕйдӕр сты мӕхи хъуыды не сты. Кратко систлатаран, талант афтӕ куы фӕзӕгъӕм байдӕнч. Сыбыр мзӕвгӕ, фӕлӕ йӕ тӕккӕ мидӕг у. Ӕмӕ стӕй Станиславский куыд дзырдта, уырны мӕ. Шикости симӕ бауырныдта. Хорз. Сбад. Диссаджы цӕттӕ артисттӕ нӕм ис. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн дӕр ӕндӕр та куыд? Цӕй ӕмӕ байхъусӕм Грийы къордӕй Деметы Альбинӕмӕ. Галуанты Людӕй фыст ӕмдзӕвгӕ Нӕ раздӕхдзынӕ уарзт. Цӕуыл кӕуыс? Хӕрзбон куы загътам раджы, Ныр донӕн мах йӕ дыууӕ фарс лӕууӕм. Зӕрватыккау нӕ уарзондзинад атахт, Ныр иунӕджытӕй а зӕххыл цӕрӕм. Дӕ фендӕй-иу мӕ уд уӕрыккау кафыд, Фӕндыры зӕлтӕ уыд нӕ уарзт рӕсугъд. Ногӕй райдайон. Цӕуыл кӕуыс? Хӕрзбон куы загътам раджы, Ныр донӕн мах йӕ дыууӕ фарс лӕууӕм. Зӕрватыккау нӕ уарзондзинад атахт, Ныр иунӕджытӕй а зӕххыл цӕрӕм. Дӕ фендӕй-иу мӕ уд уӕрыккау кафыд, Фӕндыры зӕлтӕ уыд нӕ уарзт рӕсугъд. Зӕххыл мӕнӕй амондджындӕр нӕ уыди, Ныр та мын цыма адавтой мӕ уд. Дӕ хорзӕхӕй, нӕ хъӕуы уарзтыл дзурын, Мӕ сой зӕрдӕйы нал хъӕуы дӕ уарзт. Мӕ уд фӕрынчын, хосгӕнӕг ын нал ис, Мӕ хъуыды фесӕфт, бадомдта мӕ маст. Ӕнӕ дӕу рисыл иунӕгӕй фӕтых дӕн, Ныфсӕн дӕр нӕ ныууагътай ды уарзт. Диссаджы артисткӕ дӕ. Фыццаг, кӕцы хуайӕн, фыццаг хуайӕ чысыл, куыд фӕзӕгъын вӕрынц, переиграла. Мӕ уый тыххӕй ферхӕцыдис. Стӕй дыккагӕй куы райдыдта, уӕд дыккагӕй тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Ин рӕстӕгӕн ӕз уын фыццаг хайӕн саргъ кӕнӕм или дыккаг хайӕн. Не зон, хайтар. Куы райдыдта. Не, уӕд ын дыккаг хайӕн саргъ кӕнӕм. Дыккаг хайӕн тынг хорз уыдис дыккаг хай. Ныр кӕй ферхӕцыдис, уый уымӕн ницы у бынтондӕр. Уый тыххӕй алчидӕр фӕрӕдийын бойда. Уый тыххӕй фӕрӕдыдис ӕмӕ тынг фӕндыдис йӕхи тынг хорз равдисын. Автобомборгӕ 12. Дӕс, дӕс, дӕс. Хорз, Тарзан. Йӕ райдианы дӕр хорз райдыдта, ӕмӕ дыккаг хатт кӕй райдыдта, уым ноджы хуыздӕр райдыдта. Афтӕ ӕмӕ адӕймаг фӕтыхсы чысыл. Мӕ уымӕ мур дӕр нӕу, Обина. Росӕвджын гыццыл рӕстӕгмӕ мӕ дӕхимӕ худӕгау кӕсин, куыд дӕм ферхӕсыдтӕ, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сызырдтай, уый махӕн ӕмбӕрстгонд уыди, бауырныдта нӕ. Сагӕй дӕр нӕ бауырныдта, ӕвшы сызырдтай ӕви. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын дӕс. Хорз. Бузныг уӕ хъуыды ӕмӕ болтӕн. Сбад. Уалыты Аслан Оксанӕ къордӕй цыма нын цы равдисдзӕн, уый та. Мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ Ӕппӕлой лӕг. Ӕзнаг ӕрбабырста нӕ ныхмӕ. Чи ацӕудзӕнис йӕ ныхмӕ? Чи бахъахъхъӕндзӕн нӕ бӕстӕ? Чи нӕ фӕлидздзӕн ӕмбӕхсгӕ? Чи уӕ разындзӕн тыхджындӕр? Чи фӕуыдзӕнис зӕнджындӕр? Чи фӕтӕрдзӕн знаджы дард? Кӕуыл ӕскӕндзыстӕм мах кад? Уӕд ныссус ӕстут ӕппӕт дӕр. Ӕй, сымах фӕтарстыстут ызнӕгтӕй. Цӕй, цӕуӕм мӕхӕдӕг хӕстмӕ, равдисдзынӕн уӕм мӕ гӕрзтӕ. Рамбулдзынӕн сӕ мӕ тыхӕй, тӕрсгӕ фӕлидздзысты мӕ уындӕй. Ничи рамбулдзӕн мӕн зондӕй, мӕрдтӕм сӕ рвитдзынӕн ӕнцонтӕй. Уалынмӕ зданг дӕр ӕрбабырста хъӕумӕ. Мӕгуыр адӕм лидзынмӕ фесты хъӕдмӕ. Ӕппӕлой лӕг та сӕ разӕй фӕци. Цӕстфӕныкъуылдмӕ ӕрбайсӕфти. Хорз, хорз ӕмдзӕвгӕ у аболтӕ. Почему ты задана? Das ist super. Хъыг дӕр ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ 9 ӕмӕ 11. Хорз. Тарзан, дӕ хъуыды? Хорз уыди, фӕлӕ чысыл афтӕ рауади, мӕнӕ иуӕй ппӕлу йӕхи се куы ппӕлын байдайа, авазут мӕнӕ царгӕвдон иуылдӕр зӕгъы. Куыддӕр. Ахӕм настрой дын уыди, мӕ дӕ куы фехт кӕнӕм, чердӕм фӕудаис, не зонын. Цӕджы цъус синтанат сивӕн хъуыди кӕмдӕр куыддӕр цыдӕр ай тыххӕй. Уӕлӕй хорз уыди. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Курӕм. Стовтӕ зӕгъӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди йӕхицӕн куыд уагты царибон. Очегӕн дӕстӕр сӕвӕрдтой уый тыххӕй мӕ йӕхӕдӕг дӕхӕдӕг кӕй ныффыстай, уый. Фӕлӕ мӕ дӕ миддуне куыд хостӕттӕ мӕ мӕ дӕ жестикуляци гыццыл кӕрӕдзимӕ нӕ бадтысты кӕдордты, дӕ жестикуляцитӕ кӕдордты. Мӕ мӕ сывӕллон чидӕр басамыдтой, мин дӕ къухтӕ кӕны, афтӕ фӕкасти. Дӕ зӕрдӕ нӕ сыдысты жестикуляци фӕдыл, ахуыргӕнӕг басамыдта афтӕ кӕнӕн чи. Афтӕ мӕ фӕдыл. Фӕлӕ зӕгъгӕ тынг. Хорз, Батрадз. Ӕцӕгӕйдӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис дӕхи сӕрибарӕй кӕй хотыдтӕ, уый. Фӕлӕ мӕн мӕнӕн куыд фӕзӕгъӕм, тых мӕм куы радтой эмоцитӕ фылдӕр тых. Уый тыххӕй махӕн ӕмдзӕвгӕ нохӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нхъуымӕ фараст сӕвӕрдтон, фӕлӕ дӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ кӕй у, уый тыххӕй мӕм иу балл бафтыдтон. Бузныг бахъуыдыйӕн. Сбад. Эрос карзӕй карздӕр кӕны. Иу дзы иу ходисӕг иннӕмӕй тынгдӕр вӕййы. Цӕй ӕмӕ байхъусӕм Грийы къордӕй Гӕбӕраты хохмӕ. Джыккайты Шамилы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕдзӕхст». Рагон ӕнгузы бын бадӕн, кӕлдым. Бадынц дада ӕмӕ сабитӕ уым. Къура куыд скъӕйыл ӕрхуыссыд сӕ цуры, зӕронд лӕг лӕппутӕн таурӕгътӕ дзуры. Иуафон урсбоцъо фестад цӕрдӕг. Куыдзыл цым лӕдзӕгӕй ралӕууыд лӕг. Фесхъиудта къура, хъыллист кӕнын систа. Лӕппутӕ байдыдтой зӕрондыл дистӕ. Алыгъди куыдзы мӕ уынджы дӕлдӕр, иу ран ӕрхуыссыд, йӕ къӕхтыл йӕ сӕр. Дзуры та лӕппутӕн зӕронд цыдӕртӕ. Уый фӕстӕ систой дзыппӕй къӕбӕртӕ. Бацыди сабыргай куыдзмӕ хӕстӕг, Уильямы скасти рхуымӕй тызмӕг. Куыдзӕн лӕг ын къӕбӕртӕ ппары йӕ разы. Куыдзӕн йӕ цӕстыты цины рухс хъазы. Сыстади, тилы йӕ къӕдзил, ӕнцад уидзы йӕ баппатӕ, ферох йӕ нот. Зӕронд лӕг ракӕны куыдз йӕ фӕдыл. Лӕппуты астӕу ӕрӕнцади хъӕдыл. Дзуры сӕм, федтат нӕ куыдзӕн йӕ уаг, Уымӕ егъауддӕр нӕ уыдзӕн хъуыддаг. Хъусут, бабайы хъӕбултӕ, къӕбӕртӕ, макуы уын балхӕнат афтӕ уӕ зӕрдӕ. Лӕг сын йӕ таурӕгътӕ дарддӕр хӕссы, сау куыдз дӕр зӕххыл сӕ разы хуыссы. Бузныг, Уӕбӕлтӕ. Курӕм дӕ бол. Фараст, фараст ӕмӕ дӕс. Уӕ хъуыды, Тарзан? Цымыдисаг ӕмдзӕвгӕ у зонд-зонӕн, фӕдзӕхст нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Ӕмӕ амонгӕ дӕр хорз бакодта. Чи йӕм байхъуыста, уый никуы ферох уыдзӕн. Ацы ӕмдзӕвгӕмӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди дӕ Бузныг. Бузныг, Батрадз. Чысыл ын темп нӕ фӕкодта. Чысыл зынамаз-намо рӕвдздӕр кодойд, фӕдыдойд тынг хорз. Чысыл. Фӕлӕ цӕсгомӕй куыд хъазыдис, уый рӕстӕгӕ тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнӕ Гурамӕ зӕгъдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ цӕсгомӕй ӕцӕг тынг хорзӕй хъазыди цӕсгом. О, интонацията бирӕ. Уӕлдайдӕр то цӕстытӕй. Цӕстытӕй, о. Бузныг, Гурам. Шамил мӕнмӕ гӕсгӕ рох кодта сӕмбӕлы бирӕ хатт программӕтӕ мӕ тынг ӕхсызгон вӕййы, куы кӕсын байдайы. Мӕ уарзондӕр поэттӕй иу у. Дофта зӕгъыс ӕмӕ йын тынг нӕ фӕкодта. Мӕнӕн та нал гӕртохт кодта. Зӕгъын мӕм нофт. Фӕлӕ выложение год кӕсын, шастатӕн бис, уыди хорз. Уыди хорз. Артистизмы тыххӕй дын хо, мӕ моджы дӕссӕнӕн вӕрдтон, мӕ совестырӕт. Хорз, бузныг. Бад. Мах ерын цин кӕнӕм нӕ хаудисджытыл, фӕлӕ уыдон ам нӕ уаиккой, цы ахуыргӕндзинӕдтыл куы нӕ борзыг кӕниккой се взаг. Алы къуыри дӕр-иу вӕййынц ам, фенын-иу сӕ, ӕмӕ-иу се скъолайӕ хаудисӕг куы рахизын байдайдтой, сӕ зӕрдӕтӕ ныллӕм байдайынц. Фыртыхстӕй цы фӕуой, уый нал зонын байдайынц. Хорз, Оксана къордӕй Гӕбӕраты Милана. Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Дзурут иронау. Ирон ӕвзаг, нӕ фӕндыр ӕмӕ кард, нӕ хохбыдыр ӕмӕ нӕ уӕзӕг, ирон адӕмӕн се стыр фарн, сӕ ард, нӕ къонайӕн йӕ зынг, йӕ фӕздӕг. Ирон ӕвзаг, хӕдзарон дзулы тӕф, къуыбыры цин, хуымоны зарӕг. Нӕ хъӕбултӕн сӕ тугдадзины цӕф, фӕдис заманы уӕрчъи бӕрӕг. Мӕ зӕрдӕ къултыл бахойы йӕхи, Ирон лӕг нал дзуры иронау. Ӕндӕр ӕвзӕгтӕй буц кӕнӕм нӕхи, Ирон та абухгӕ уыдонау. Куыннӕ зара йӕ рӕзгӕ хурӕн мад, Иронау алулу, цыцытӕ. Ирон лӕппу куыннӕ зӕгъа, мӕ уарзт, уӕддӕр ӕм не взагмӕ ӕрцытӕ. Ӕви та уый дӕр модӕйыл у баст, кӕй вам хонгӕ кафт Чарльстоныл, сӕ лӕвар Нартӕн хъисфӕндыр фӕсаст, уӕвгӕ, цыфӕндыр уыд мӕ боныл. Фӕлварӕнтӕм куы разынӕм лӕмӕгъ, уӕд махӕн уый уыдзӕн ирони. Хорз уыди уӕ Ӕртӕласы. Тарзан? Ирон ӕвзагыл дзырд куы фӕцӕуы, уӕд нӕ хъуынтӕ борсы сбадынц. Кӕуылты у ирон ӕвзаг? Ӕмӕ Людӕйы ныхӕстӕ зӕрдӕ иннӕрдӕм хизынц. Ирон лӕг нӕмӕгӕй дӕр хъуамӕ ирон ӕвзур, ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй. Алы ран дӕр, уынджы дӕр, хӕдзары дӕр, фӕндагыл дӕр, куысты рӕстӕджы дӕр ӕмӕ улӕфты рӕстӕджы дӕр. Ме хорз бамбарын кодта. Бузныг. Бузныг. Батрадз? Уӕлдай тынгдӕр фӕцыдис, цы стилӕй бакастуй, уымӕ Фӕлмӕн. Фӕлмӕн. Хъӕрӕй нӕ дзырдтон, фӕлӕ... Без надрыва С сожалением. Ӕнцон хъусӕн ӕмӕ. С сожалением журын хъӕуы. Ирон лӕг нал дзуры иронау. Бузныг, Гурам. Ӕз дзорӕг, дзорӕг, дзорӕг Джекойты Хсор, мой студия зоны диссаг зӕрдӕ кӕны. Мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис, уый йӕ сӕстӕс орт жортау бакӕс. Сахартӕ кӕнӕ сӕстӕй, ӕмӕ йӕ балача чи уый. Уырныдта мӕ, куыд сылгоймаг, куыд чызг, афтӕ мын ӕй бахаста. Ӕфхӕргӕ мӕ нӕ кодта, фӕлӕ мын ӕй загъта, хъӕбул, ирон ӕвзагыл зонын хъӕуы. Уымӕн афтӕ, сымамӕ мӕ мад зыдта, афтӕ Уойзӕф. Уойзӕф, тынг дзӕбӕх. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын сомбон ӕз хъуыддаг куы нӕ уынон, Хорз, хорз, хорз. Уый дӕр зӕгъын, Демиева комисси дӕр афтӕ. Гурам, дӕ хорзӕхӕй телевинодӕй цӕ ма кӕн. Кӕнӕм Театрмӕ. Театрмӕ. Ам конкуренци махӕн нӕ мах нӕхи кадртӕ хъӕмӕ. Мӕнӕ задошта. Бахрӕг агурут. Задошта, на театрмӕ. Бузныг. Телепроект дзырддӕр йӕ куыст дарддӕр кӕны. Грикъордӕй Джиоты Алина. Сабойты Сулейманы фыст ӕмдзӕвгӕ Мади къухтӕ. Мади къохтӕй фӕлмӕндӕр адӕймагӕн неци ес. Мади къохтӕ сирдтӕн дӕр. Сӕ рӕвдауӕг, сӕ циййес. Мади къохтӕй сувӕллон хуӕздӕр хуӕруй ӕ къӕбӕр. Мади къохтӕй ӕвӕлмон е рауайуй къӕхтӕбӕл. Мади къохтӕ не схӕссӕг, ан сӕ фӕрци цӕрунгъон. Мади къохтӕ не скӕнӕг, уӕд нӕ бӕсти арфӕгъон. Хорз уыдтӕ ды дӕр, уӕ болтӕ. Нӕ болтӕ дӕр ма нӕ фӕццытӕ дӕр. Дыууӕ фараст ӕмӕ дӕс. Тарзан ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Дыгурон диалект, раздӕр диалект уыди ирон ӕвзаг сӕхӕдӕг ӕвзаг хоны дыгурон ӕвзаг. Рагон ирайнагмӕ ӕввахсдӕр у. Ӕз та ничидӕр зӕгъон, чысыл мах ныхасыздӕхтмӕ дӕр къуыдайрагмӕ дӕр ӕввахсдӕр у. Стӕй мӕнӕ дӕ бон куыд загъта Гура, ӕмӕ мах чысыл ферох вӕййы. Дыгурӕттӕ дӕр махӕй кӕй сты, уый. Мӕ бон кӕй разырдтой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзы. Уӕлдайдӕр мады кой кӕм кӕнӕм, уым мадӕн баивӕн нӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди бузныг. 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 Батрадз. Рӕстӕг мын ӕнӕнхъӕлӕджы уыдис дыгурон диалектыл кӕй бакастис ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ахӕм хабар нӕ телеуынады кӕй ис, уый хорз у. Фӕлӕ куыд ӕй сӕххӕст кодтам, уым мын чысыл эмоцитӕ нӕ фаг кодта. Бузныг. Дӕр дӕсмӕ ввахс уыди. Тынг ӕввахс. Форост Форост. Гурам. Хъӕбӕр хуарз радзубанди кодта аци кизгӕ. Афтӕ куы дыгурӕттӕ ахуыргӕнджытӕм чи сӕ сӕттӕ кӕны, уӕлдай мӕ фӕнды ӕмӕ дыгурон ӕвзагыл дӕр арӕхдӕр сӕмӕннӕ. Дыгурон диалектыл. Хорз. Дӕхӕдӕг жюрийы хъуыдыимӕ разы дӕ? Хорз бап. Хадысджытӕ уемӕ хо психологтӕ нӕ кусынц. Жюри зӕрдӕфтӕ тагъдыл хӕнын байдӕутмӕ. Оксана къордӕй Быценты Анастасия. Нал цӕуы зарын, ӕбӕрӕг автор у. Нал цӕуы зарын Ирыстонмӕ. Рхӕндӕгӕй дардмӕ кӕсы. Оххай, куы фенид йӕ хъӕбулты, уымӕ ӕдзухдӕр бӕллы. Нал цӕуы зарын Ирыстонмӕ. Иры кӕстӕртӕ сты дард. Хӕсты быдыр ныр сӕ цӕрӕнуат. Хъуысы сӕ намыс, сӕ кад. Нал цӕуы зарын Ирыстонмӕ. Цӕссыг ӕнӕвгъау кӕлы. Сдары Хуыцаумӕ уый йе тӕрттӕ, бӕлццӕтты уындмӕ бӕллы. Рцӕудзӕн та зарын Ирыстонмӕ, сыздӕхдзӕн уымӕн йӕ фырт. Хъуысдзӕн та зарӕг фыджы хохмӕ, хъуысдзӕн рӕхджы дӕр, бӕлвырд. Рӕхсыс, хорз уыдтӕ. Тарзан дӕ хъуыды. Дӕс баллы. Бузныг. Батрадз. 12. Дӕс. Батрадз дӕ хъуыды зӕгъ. Федтон дзы джиотоксоной стиль. Федтон, куыд бакуыста, уый. Мӕ куы райдыдта, уӕд ӕнхъӕлдтӕн зӕнтӕккӕ гӕр хъӕрдӕр кӕндзӕн, гӕр эмоциты дӕр, фӕлӕ нӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Рӕсугъд. Рӕсугъдӕй. Тынг хорз. Куы мӕ фӕхуыдтой, асы алавӕрдӕй фыццаг хатт жюри мӕ мын стыр бузныг. Мӕхӕдӕг дӕр хайад истон нӕ замосты ахӕм конкурсты. Ӕмӕ уӕд куыд амыдтой, уӕд хъуамӕ дӕ уд хъӕр кӕнай, хъыллист кӕнай. Мӕ дӕуыл то сӕуы, зӕгъӕм, 15 азы. Мӕ сы кӕцы суидымон не мбӕлц, фӕлӕ джести куыд хъуамӕ дӕхи тонай. Ӕрдиаг Адӕмы фӕкӕун кӕнай. Мӕ сӕ сау кӕм кӕныс, уый ма дӕхӕдӕг не мбӕлц. Хауи тыххӕй мын Фыццаг къӕпхӕны грамота нӕ радтой мӕнӕн дӕр. Ӕз дӕр дзы хайад истон. Гуром. Лӕхотты. Стыр бузныг, кӕй нӕ кӕй нӕ кӕрон кӕнут. Стыр бузныг. Уымӕн ме зӕрдӕ журмӕ мӕ уырны, остӕккӕ сыкӕсут уый. Зӕгъӕм афтӕ, без наигрышей. Без наигрышей. Сӕйрагдӕр мӕн фӕнды дӕ зӕрдӕ фехъусын, дӕ хъылис нӕ фӕлӕ дӕ зӕрдӕ мӕ дӕ куыдӕй жур сӕй мӕ фӕнды фехъусын. Мӕ фехъуыстон. Бузныг. Григордай Кокойты Денис. Хетӕгкаты Къостайы фыстӕмдзӕвгӕ Катай. Мӕ хӕлар, мӕ уарзун, ӕнӕзонгӕ уарзун. Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзун, дӕлзӕххӕй уӕлзӕххӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд усы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхат. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕгыл дарай, тыхгӕнӕг хӕццуйӕ дӕ моатмӕ мӕт, тыхгӕнӕг хӕццумӕ, кӕд искуы фӕндонӕй, ӕууӕнккагӕй радтай сӕрибар дӕ бар? Мӕ хӕлар, мӕ уарзун, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕццуйӕ, куы скӕнай ӕлдар. Хорз, уӕ Дӕс, дӕс, дӕс. Хорз. Гурам, ныр та дӕ Ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг ӕвзарын бойды ӕви разамонӕг? Дӕхӕдӕг ӕвзарыс ӕмдзӕвгӕтӕ ӕви къорд разамонӕг? Мӕ мӕ наставникы зӕрдӕмӕ фӕсӕвӕд. Остӕггӕ мӕ гӕсгӕ сымосӕйт лӕппутӕ Костуновтӕм уыдис. Ос ӕмдзӕвгӕ гыццыл ӕндӕр подачакау мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ цы подача уыдис, куыд ӕй дӕттой, мӕн букасал. Бӕгъатыр лӕу нӕ разамонӕг Юстат. Муштитӕ. Йӕ тых ис, йӕ уд ис мӕн афтӕ. Сӕ ӕфсымӕртӕ радтам нӕ къухтӕ мӕ фӕстӕ росыдофтӕ аусӕм зӕвгӕ костюм. Ӕндӕр зӕвгӕ костис, коститӕ ма уый. Дӕ тынг энергетикой тыххӕй дын нӕ дӕттын. Фӕлӕ осым зӕвгӕ гыццыл кӕронмӕ нисӕф кодтой. Хорз, Батрадз. Мӕ зӕрдӕмӕ та уый фӕцыдис ӕмӕ фидаугӕ тынг кӕны. Фидаугӕ тынг кӕны мӕнӕн кӕсы. Мӕ зӕрдӕ уымӕй тынг балхӕдта. Стӕй ма иу хъуыддаг, куыд ӕз зонын, афтӕмӕй спортсмен дӕ. Уӕлдай тынгдӕр та уый тыххӕй уыди хсызгон. Боксер у, мӕ гӕсгӕ. Дӕ къухтӕ нӕ хъӕуынц Ӕмӕ хӕцын чи нӕ зоны, уыдонӕн цъӕлвӕйынц. Тарзан? Хорзӕй бакасти Денис. Дӕс боны нывӕрдтон. Чысыл паузӕ Торостай ныхӕсты хсӕн. Цӕвиттон, мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Интонацийӕ хъусразӕй мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Ахӕм. Фӕхуыздӕр кӕн, нӕ Сбадымӕ дарддӕр катай кӕм. Григордай Дриаты Милена. Бутаты Ритӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕнды мӕ». Фӕнды мӕ, куыд азӕла Ирыл мӕ зарӕг, Нӕртон тых йӕ мырты, йӕ дзырдты куыд уа. Куыд ныффыссон искуы ӕмбисонды кадӕг, Йӕ хъайтар нӕрӕмон ирон гуырд куыд уа. Фӕнды мӕ, куыд ысуа Ирыстон бӕллиццаг, Йӕ дзыллӕйы фарнӕй куыд кала тӕмӕн. Куыд нын уа фыдӕлты взаг, ӕнусты цӕрӕццаг, Нӕ хистӕр дзырддзӕугӕ, нӕ кӕстӕр сӕрӕн. Фӕнды мӕ, Иссӕтӕ куыд сарӕх уой Иры, Хӕхбӕсты кӕддӕрау куыд анхъӕвза цард. Нӕхи зӕххыл рзайгӕ нӕртон хоры фсиры. Куыд уынӕм нӕ сомбоны фынджы бӕркад. Фӕнды мӕ, фӕйнӕгфарс Болатӕ куыд гуыра, Ирон лӕджы ндӕргӕй куыд ысхъиуа знаг. Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ нын рохгонд куыннӕ уа, Куыд та суа лӕджыхъӕд, кӕддӕрау сӕйраг. Фӕнды ма мӕ ноджы, куыд зона мӕ кӕстӕр, Нӕ фысджытӕ не сты Шекспирӕй дӕлдӕр. Нӕ номдзыд фыдӕлты кад ног дуджы фӕлтӕр Куыд сиса хӕзнатӕ мӕ мулкӕй уӕлдӕр. Бӕркады къус фестӕд мӕ гыццыл Ирыстон, Йӕ цардмондаг кӕстӕртӕй райгонд фӕуӕд. Мӕ фӕндиӕгтӕ искуы мӕ цӕстӕй куы фенон, Гъеуӕд-иу нӕ кӕмтты мӕ зарӕг нӕрӕд. Хорз, уӕ болтӕ. Tamam. 15, ne? Али, сӕ болтӕ нӕ хонын, сӕ хонын зӕринтӕ. Дӕс, ӕртӕдӕс. Боны сӕ шалхотты туртты давиот. Дӕс. Бузныг, нӕртон хъуыдымӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Гурам. Ӕппындӕр йӕ нӕ фӕндыд ёфтӕ, мӕнӕ хом батадыстӕм ӕртӕ. Усгон ма дукусар лӕгтӕ. Охам фӕлмӕнзинад чысыл ошыгытыл чызгӕй. Охам ма ӕз авторы ошыбжавгӕ фӕчоходӕг мусын хъыгогӕн, не знын, ма гӕнӕн ис автор йӕ мидӕг гыццылӕн дӕр вӕрдта, уымӕн ӕмӕ призыв кӕсы, фӕлӕ афтӕ фӕлмӕн загъта, мӕ бадти ӕмӕ мӕ уырныдта. Тӕссаг бирӕ. Бузныг. Кадджын Дриатана, Милена. Хорз, бузныг. Батрадз. Цыбыртӕй зӕгъдзӕн, цӕрын мӕ ӕрфӕндыдис. Хорз, Тарзан. Ӕсӕгӕй йӕ равдыста Милена, кӕй йӕ фӕнды Ирыстоны хорздзинад. Зӕрдӕ тынг зӕрдӕ нӕ хъаргӕ. Йӕ сӕстуарзондзинад равдыста йӕ хъӕлӕсы уагӕй. Тынг. Мӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ, Валентин. Бузныг. Бузныг. Сбад. Болататы Дина. Оксана къурдӕй. Кокойты Эльзӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Фын». Фыны федтон, цыдӕр зынты адӕргӕй ӕз. Тӕргай ныууагътон Ирыстон, ихмӕ хоста ӕнӕзонгӕ фӕндагыл. Стонг сырдау мын лӕбурдта мӕ рустӕм. Дымгӕ сызнӕти, афтӕ сналати, ӕмӕ бӕлӕстӕй къабузтӕ скъуыдта. Ӕз мӕхицӕн ӕнцой бынат нал ардтон, ӕмӕ зӕрдӕ ӕдыхӕй скуыдта. Ам ӕппӕт дӕр ӕнахуыр, ӕцӕгӕлон, размӕ цӕуон, фӕстӕмӕ, нӕ зонын. Оххай, мӕ бон, цы кӕнон, куыд бакӕнон? Искӕй зӕххыл ӕххуысмӕ кӕй хонон? О, мӕ зӕрдӕ, кӕй хъӕуы дӕ рыст зонын? Ку, цӕссыгтӕй мӕ рустӕ схъарм кӕн. Ӕз тӕргайӕ куы лыгътӕн Ирыстонӕй, уӕд ӕфсонӕн куыннӕ загътай, ма кӕн. Ӕмӕ райхъал дӕн, адӕргӕй барызтӕн. Ай мӕ фынты цы тӕригъӕд фидын! О мӕ райгуырӕн уӕзӕг, мӕ Ирыстон! Цард ӕнӕ дӕу фынты дӕр афтид у. Жюри уӕ болта? Ӕмӕ тортӕвӕсы. Батрадз, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Образ афтӕ бацыдис нӕ, ӕмӕ цыма мӕнӕ иунӕгӕй уыдис ӕнӕхъӕн студийы, афтӕ йӕм кастис мӕ уӕлдай тынгдӕр уый фӕцыдис мӕ зӕрдӕ. Стыр бузныг. Бузныг, Гурам. Йӕ фыццаг ӕмзӕвгӕ кастис, уӕд йӕхи фӕсай ныгъуылын кодта, йӕ жестикуляцитӕ тынгӕй хъыгдардтой мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ фӕстагмӕ дзӕбӕх-дзӕбӕх афтӕ систа. Йӕ дӕс болы цыппӕрстолӕн. Хорз, бузныг. Просто дӕс наскост. Хом иуылдӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ ахӕм фынтӕ фены мӕ тынг стыхсы фыны. Фӕлӕ стӕй уӕд куы райхъал вӕййы, уӕд уӕд чи не амӕлы. Хорз усӕгӕй ӕрм афтӕ нӕу. Ме ахӕм хорз хуызы равдыста йӕ фын, Уелзайы фын. Ӕмӕ нӕ сӕгӕй дӕр бон тынг кӕй тыхсти. Фӕлӕ стӕй уӕд куы райхъал и, уӕд уӕд йӕ зӕрдӕ райхӕлди, мӕнӕ куыд загъта Гурам, афтӕ йӕ ноджы фӕрӕсугъддӕр кодта. Йӕ зӕрдӕ фӕхъуысти молодец. Бузныг, ӕндӕр куыд. Ныртӕккӕ та сценӕмӕ рахиздзӕнис йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕимӕ. Чилӕхсаты Тамара! Фыдыбӕстӕ, ды, Фыдыбӕстӕ, мӕ цард, чи дӕн ӕз ӕнӕ дӕу? Уарзын дӕу, ӕз куыд мӕ мад, куыд бафидон мӕ хӕстӕ? Дӕ рӕсугъд зӕххыл мах цӕрӕм, дӕуыл мах зарджытӕ кӕнӕм. Зӕрдӕбынӕй дын ӕй зӕгъӕм, ды дӕ цардӕн хос, фӕрӕз. Дӕ ном бӕрзонд ысхӕссин ӕз, о мӕ Ирыстон! У дӕу хъахъхъӕнын мӕ хӕс, мӕ уарзон Ирыстон. Иуӕндӕс. Иуӕндӕс. Хорз, баболта. 13. Гурам дӕ хъуыды. Чилӕхсаты Тамара дыууӕ доны ставила саугӕзӕгӕны кадджын Чесилты клубӕй. Шостатурса ме куыд бакоста. Кӕрӕдзи афтӕ дзӕбӕх ӕзбадтысты, ӕмӕ бофтон дӕр ма рофтон дӕр ничиуал хъӕуы. Уӕлдайдӕр йӕхӕдӕг нӕ фыстай нӕ? Хорз. Бузныг ис, бакӕсӕм, мӕн афтӕ миты хуызӕн так ботоджи, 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 ма ботойны ма. Рухс калфайдер дӕм ныр. Бузныг. Бузныг, Батрадз. Тамара диссаджы ӕмдзӕвгӕ уыдис, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕ ныфс ис, ӕмӕ дарддӕр дӕр дарддӕр дӕр нӕ Нӕ зӕрдӕтӕн рухс кӕндзынӕ дӕ де сфӕлдыстадӕй. Дарддӕр дӕр кӕй фысдзынӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр нӕ конкурсты хайад кӕй исдзынӕ, уымӕй. Бузныг. Хорз. Бузныг дӕн. Тарзан, дӕ хъуыды. Тамар, мӕнӕ ӕвисоппӕнӕй Зора Ирыстоныл. Ӕмдзӕвгӕ нӕ зарӕг уыди. Ӕмӕ Ирыстоны бӕрзонд ис. Исчон музыканттӕй куы уаид, уӕд ӕмӕ музыканы фысым азар, мӕ сӕттӕ зарӕг. Райно, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзынди. Нӕмӕнгӕй дӕр зарӕг саразосы ӕмдзӕвгӕ. Дыууӕ къорд дӕр сӕхи тынг дзӕбӕх ӕвдисынц. Абонӕй базондзыстӕм, дӕ стъолтӕ кӕцы къорд фылдӕр сиса. Ныр та бакӕсӕм Грийы къордӕй Цыхуырбаты Аделина. Хъайтмазты Аслӕмырзӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Сидзӕр». Сӕныккӕн хизӕнӕй фесӕфт йӕ мад, Баззади сидзӕрӕй алы бон тад. Урс ӕхсыр мондагӕй уасыд, куыдта, Мард йе ххормагӕй диди куырдта. Уалынмӕ базыдта хизын, кӕрдӕг. Цъӕх фӕзмӕ райдыдта уайын цӕрдӕг. Бафсӕды кӕрдӕгӕй, баназы дон, афтӕмӕй хъӕлдзӕгӕй арвиты бон. Хорз. Батрадз. 13. 13 Фӕлӕ тынг дзӕбӕх у костюм дӕр. Афтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, непосредственно в таких Дӕс. Да. Батрадз дабал 13. Лӕппутӕ мӕ фӕтӕры жюрийӕ. Фӕсурӕт нӕ здӕр кусыны. Сӕвзӕрдӕ цӕттӕ кӕнӕт мӕ мохтар ӕвзӕрдӕр нысӕнттӕ вӕрдыстон. Тарзан? Ахӕм рӕсугъд хуыз йӕ равдыста йӕ фыццагырдӕг сизӕр сӕныкк, йӕхӕдӕг дӕр сӕныккы хуызӕн, фӕлӕ хъӕздыг сӕныкк. Ӕмӕ йын тӕригъӕд кӕны, фӕлӕ уӕдмӕ сӕныкк фӕивгъуыддӕр гыццыл хизын кӕрдӕгмӕ райдыдта уайын, мӕн афтӕ ӕхсызгон уыди, афтӕ Ме ахӕм хъӕлдзӕг ӕрӕвдыста. Мӕн тынг рӕсугъд рауади. Иу зылдӕй хорз ӕрӕвдыста. Уыцы Хотимӕ Тастамырзы ӕмдзӕвгӕ сывӕллӕттӕн фыстон ӕви дӕр. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг исынц. Чи мӕ как раз тынг равдыста Хеносы. Бузныг. Бузныг. Гурам. Тарзаны хъуыдыимӕ дӕн тынг раст дӕн. Йӕ фыццаг куы райдыдтон ӕмдзӕвгӕ кӕсын, уӕд ын банкъардтон сывӕлдзӕгджынмӕ зӕгъын, Неужели кӕронмӕ дӕр афтӕ кӕсджен ис? Настолько бахудтен, мӕ зӕрдӕ хур бацагод. Бузныг. Сбад. Ис мӕм дыууӕ хаудисӕг, цӕимӕ дзы байхъусӕм, уый та нын цы хуызы былтӕ райсдзӕн, Уалыты Лика! Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ Ӕз мӕ рухс галуан амад фӕдӕн. О нӕ дуне, куыд диссаг дӕ уагӕр! Демӕ диссаг дӕ хъӕбул, ӕз дӕр. Ӕтт, дӕ хъӕбысы иу ӕнус рацӕр ӕмӕ фарнӕн дӕ рынтӕ фӕхӕр. Карз ӕнусы тӕссаг хъыгтӕ асур, Райгонд, буцӕй дӕ амондмӕ кӕс, Уарзт, хӕрзиуджытӕ, дзыллӕтӕн агур Ӕмӕ сын сӕ хъӕбулау фӕхӕсс. Хин, фыдбылыз куыд нал уа сӕ царды, Уарзты монцӕй сын дойны куыд уа, Зӕхх куыд нал судза хӕсты цъӕх арты, Арт дзы тавынӕн уадз ма кӕла. Лӕг хъӕрмортӕй йӕ уӕлӕ куыд цӕра, Туджджынтӕ йыл куыд ысуы лымӕн, Лӕг мӕлгӕйӕ йӕхицӕн куыд зӕгъа, Ӕз мӕ рухс галуан амад фӕдӕн. Хорз сабылтӕ. 10, 10, 10. Ртӕдӕс райста, Батрадз дӕ хъуыды. Алико мӕнӕ размӕ хайад райста проект Махагурӕм амонӕг. Ӕмӕ уым дӕр уым хайад райста. Ӕмӕ уым дӕр уыди лидерты хсӕн. Йӕ бон уыдис ӕмӕ ӕмбулгӕ дӕр ром кодтаид, фӕлӕ афтӕ рауадис, йӕ къӕйттӕ-къӕйттӕ куыстой ӕмӕ кӕмдӕр йӕ кой, чи зоны, лӕмӕгъдӕр уыди чысыл, кӕнӕ то кӕрӕдзийыл не сбадтысты кӕмдӕр. Фӕлӕ хиӕддӕр ын хицӕн кодтон йӕ дикци, йӕ тембр. Ныр дӕр ӕм афтӕ хъусынӕй не фсӕстӕн. Рӕстӕг чысыл рохтӕримӕ ацис ӕмдзӕвгӕйӕн дисмӕ байхъусын милицӕ. Ныфс мӕ ис ӕмӕ дӕ фидӕн ис телеуынынады. Бузныг. Бузныг. Гурам райдаудзӕни, то ма театрмӕ, театрмӕ, фӕлӕ нӕй. Телеуынынады ам ифтӕстӕггӕ диссаджы дзӕбӕх диктортӕ дӕхӕдӕг фыццаг дӕ. Ӕмӕ оши чызджытӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз уой, ахӕм тембры диссаг хъӕлӕсӕн зонын. Хъӕлӕсӕй дзургӕ кӕнын нӕ зонын, нӕ зонын, фӕлӕ йын Ачархай. Ачархай, мӕ истын дӕр мӕн афтӕ меццо-сопрано кӕй хоныс, гицадницкий хъӕлӕс мӕ тынг дзӕбӕх. Ӕмзӕвгӕйы тыххӕй та тынг аив. Сӕстытӕ сахар. Сывода хъӕуын дӕр. Тарзан. Нӕ зонын, Лика, чи дын равзӕрста ӕмдзӕвгӕ? Мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг. Мӕ дын фӕрости тынг. Ӕмӕ афтӕ хорз радзырдтай ӕмӕ тынг бӕллыс Ирыстоны рӕсугъддзинадмӕ, мӕ тынг уарзыс. Суанг мӕлӕты онгӕй уарзыс ӕмӕ гӕрӕстӕмӕй мӕлгӕ-мӕлын дӕр хъӕлдзӕгӕй дзурыс ӕз мӕ мӕсыг амад фӕдӕн. Ома. Ахӕм хуызы йӕ радзырдтай, ӕмӕ йӕм бӕллыс, ӕмӕ йӕм тырныс, ӕмӕ йӕ уарзыс ӕгӕрон уарзтӕй. Мӕ уый у тынг хорз ӕмдзӕвгӕ. Ну, трагиконтӕ дӕр хъӕуы хаттӕй-хатт, фӕлӕ мӕнӕ Херунты кӕй радзырдтай, уый у тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ. Мӕ ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ фылдӕр хъӕуы дзурын. Бузныг. Просто тоже бофтауг мукад генералис. Уӕззау трагиконӕй нӕ загъта. Убедительно. Шолодош. Хсардас. Хсардас. Уже гореше. Да, да. Ама на болнето. Зӕгъӕм, Поставиславский. Молодец. Збак фӕнды мӕ зӕгъын ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ кӕсын тынг зын у. Зын у тыххӕй ӕмӕ ды уыцы ӕмдзӕвгӕ куы нӕ бамбарай, уӕд ӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ родӕтдзынӕ. Ис уонӕн фӕстаг хадисӕг Угрийы къордӕй Уанеты Валерия. Галуанты Люда, ирон ӕвзаг. Мӕ цардбӕллон, мӕ рыст, хъӕбатыр адӕм, Фӕнды мӕ уемӕ аныхас кӕнын. Лӕгӕй-лӕгмӕ, зӕрдӕбынӕй, ӕргомӕй. Зын мын у уаргъ ӕнӕ сымах хӕссын. Фӕнды мӕ раттын иунӕг фарст ӕрмӕстдӕр. Цы взагыл дзурыс бинонты хсӕн? Цы ныхъхъус дӕ? Цӕуылнӕ дзурыс исты? Дӕ мадзурайӕ катайаг фӕдӕн. У махӕн арвау стъалыджын нӕ дзырдуат, нӕ намыс, не взаг, зӕрдӕтӕн сӕ таг. Ирӕттӕй нӕ ӕрмӕстдӕр зонынц уымӕн, кӕй нын ис Нартӕ, Симд ӕмӕ Къоста. Куы нӕ уа не взаг, нал уыдзыстӕм мах дӕр. Нӕхи сӕфтмӕ цӕмӕн бӕллӕм, зӕгъ-ма? Фӕдисонау цӕгъдын дзӕнгӕрӕг Ирыл. О, бахъахъхъӕнӕм не стырдӕр хӕзна! Ӕрымысут Амыраны лӕгдзинад. Ӕрхаста нын уӕларвбӕстӕй цӕхӕр, Цӕмӕй ӕнустӕм бахсида нӕ зарӕг, Цӕмӕй мах уӕм тыхджынтимӕ ӕмсӕр. Мӕ сидзӕр уд, мӕ адӕмӕн нывонд у, Нӕ уромӕн куы фӕуынын йӕ зын. Мӕ фыды хуызы бацыди Ирыстон, Ӕмӕ йын ӕз чызджы лӕггад кӕнын. Мӕ зӕрдӕйӕ цырагъдарӕн ыскодтон, Мӕ армылӕй тӕмӕнкалгӕ хӕссын. Ӕз ме мдзӕвгӕтӕ дидинджытау тауын, Куы райхӕлынц, мӕ Ирӕн сӕ дӕттын. Куы нӕ дзурӕм нӕхи взагыл, цы уыдзӕн? Историйӕ нӕгъатыр у йӕ цалх. Хуыцӕуттимӕ кӕддӕр дзырдтам иронау. Кӕрӕдзи абон нал ӕмбарӕм мах. Бузныг Юрий Аболтӕн. Ӕртӕдӕс. Батрадз, дӕ хъуыды? Валерия куы райдыдта кӕсын, уӕд Ус раздӕрхис. Афтӕ йӕ образы бацыдис, нӕ? Ӕмӕ куы бафарста, ома цӕмӕн нӕ дзурыс иронау, уӕд хъуамӕ фӕгӕпп кодтой, дзурын, дзурын! Диссаджы кастӕй бакодтай. Стӕй ма мӕ фӕнды рахицӕн кӕнын иу хъуыддаг. Чи зоны, алчи нӕ зоны, фӕлӕ ӕз Валерияйы зонын куыд шахматтӕй хъазӕг. Куыд гимнастикӕ чемпион Шахматтӕй хъазӕг. Куыд гимнастикӕ шахматтӕ. Шахматтӕй мӕ тынг хорз хъазы шахматтӕй дӕр мӕ алыварсонӕй дӕр афтӕ курдиатджын уай, уый диссаг у. На телекаштӕн зӕгъӕм, Валериян сейчас хорздӕхтӕй, уыцы хорздӕхтӕй хӕзар сарозадис. Култӕ пыркӕ, чужи грамотатӕй мӕ медӕлттӕй. Розба, шу розба. Хорз. О, гурам разинетек. Валерия, Остека, Валерия дӕр мӕ фӕнди зӕгъын, фӕлӕ Людмила Графовна. Да. Ахӕм зӕрдӕты рухс зӕрдӕвӕд йӕ ном Людмила Графовнайӕн. Мӕнӕ мӕм цыма Людо йӕхӕдӕг кӕсы мӕ мын йӕхӕдӕг журы йӕ сӕстынгос. Афтӕ убедительный уыди, цыма Лера нал графов лӕумӕ Это я мог быть на фоку, да, мӕнӕ усы убедительный дугаш в буде чави. Молодец. Тарзан дӕ хъуыды. Ӕз ам иу хъуыддаг рахатыдтӕн. Галуантӕн уыдон дӕбытӕ чи кӕсы, уыдонӕн бирӕ бӕрцӕй йӕхи фӕлгонц фенын кодтой Людӕйӕн, уӕлдайдӕр мӕнӕ Хереллеро. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ гри нывӕрдта кӕмдӕр Людӕйӕн йӕ удыхъӕд сывӕллӕтты уды. Нӕ иннӕрдыги фӕрстӕ чи бакасти Людӕйӕн ӕмдзӕвгӕтӕ хӕудон, хӕудон дӕр фенын кодтой Людӕйӕн йӕхи, мӕ уый тынг хорз миниуӕг у. Мӕнӕ зыдӕйттӕ загътон уым дӕр, разы дӕн. Мӕнӕ ма йе Людӕ сӕстрози мӕн афтӕ взонгӕй афтӕ мӕм кӕсы. Йӕ ныхасы здӕхт дӕр афтӕ уыди, йӕ уайдзӕф дӕр афтӕ уыди, йӕ ныхас дӕр афтӕ уыди. Бузныг, Лера. Бузныг. Нӕ зӕрдыл лӕууыди. Сбад, Валерий. Тарзан, зонын ӕй, диссаджы кӕсыс ӕмдзӕвгӕтӕ, зӕрдиагӕй дын дзурӕм, Иуонын дзы бафӕрс. Уыз. Бӕрны чи загъта, кӕсы чи. Ӕз алцыдӕр зонын. Мӕнӕ нӕ фыстӕг Костӕ Къоста, сӕ фыд. Иугӕр Къостайы раз лӕудтӕ нӕ Къоста нӕйгӕнӕн. Ӕхсины лӕг. Хӕххон фиййау йӕ фос ривӕд куы кӕнынц, уӕд нӕ фӕзары. Цон ӕрцыд нӕ фӕсивӕд, уӕ зӕрдӕтӕм цы маст хъары. Лӕджы дам бас куы басудзы, уӕд фу кӕн йӕ доныл дӕр. Лӕг сусӕгӕй куы нымудзы, уӕд нал сӕтти йӕ номыл дӕр. Хӕххон фиййау йӕ фосимӕ къӕдзӕхты дӕр нӕ фӕллайы, нӕ фӕсивӕд, кӕрӕдзимӕ уӕ зӕрдӕ дӕр куы нӕ райы. Хуыцау дын раттӕд бирӕ хъом, бӕрӕг зындзӕн дӕ хорзӕнӕг. Нӕу сусӕг хорзӕн йе цӕг ном, налатӕн та йӕ фӕсномыг. Ӕз схъомыл дӕн Уырысимӕ, нӕ сӕм фӕдӕн сӕ ныхӕстӕ, Цуайсадӕм кӕрӕдзимӕ, зӕгъӕм ма раст нӕ ныхӕстӕ. Цы дын зӕгъӕм, уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр нӕ дзуринаг, ӕхсины лӕг нӕ сӕфты хъӕр, нӕ фыдты фыд, нӕ худинаг. Гадза бирӕгъ ӕнгом дзуджы быдыры дӕр ныппырх кӕны, цы ма кӕнӕм, ныры дуджы ӕхсины лӕг ӕлдар кӕны. Гадза бирӕгъ ӕфсӕстӕй дӕр науӕрды лӕбурыныл, ӕхсины лӕг йӕ бӕстӕй дӕр науӕрды мӕнг дзурыныл. Ыстурдӕр ма йӕхи рӕгъау нӕ нымайы кӕйдӕр къуымыл. Ӕхсины лӕг фыдызнагау арт бандзар йӕхионыл. Ыстурдӕр ма йӕхи рӕгъау хуыздӕр хоны кӕйдӕр къуымӕй. Ӕхсины лӕг цъӕххӕрӕгау ту нал сӕрфы йӕ цӕсгомӕй. Рынчынӕн, дам, ӕдзухӕй дӕр йӕ низы кой йӕ дзуринаг, ӕхсины лӕг нӕ Ирӕн дӕр, нӕ фыдты фыд, нӕ худинаг. Бузныг. Бузныг уын. Ныртӕккӕ Джиоты Оксанова мамиты Гри ралидздзысты. Мӕ командӕмӕ, мӕ командӕмӕ. Бузныг, тынг хорз ӕмдзӕвгӕ бакастат. Фӕнды мӕ зӕгъын афтӕ ӕмӕ Грийы къордӕн дыууӕ сывӕллонӕн ис мыхуызӕмбылтӕ ӕмӕ ма искуыддӕр скъуыддзаг кӕнут. Батрадз. Бакъуырын зӕхх. Тӕккӕ, тӕккӕ. Чызгоза. Батрадз, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Уый цӕй тыххӕй проекты тыххӕй имиаг ӕви? Нӕ, нӕ, сывӕллӕттӕ куыд сырӕзтысты? Ды уыдтӕ жюри, кастинджы сӕ истой, ӕмӕ ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Гъеныр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, чи йӕ рымысыдис, уыдонӕн. Дыккаг та ма уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ кастингы уыдтӕн. Ӕмӕ кастинг куы райдыдта, уӕд Россаггӕ карзӕй тӕрхон кодтон йӕ райдианы. Ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн, дзӕн хуыздӕрӕй-хуыздӕртӕ дзы уыдзӕнис, фӕлӕ куыд кастон, афтӕмӕй хуыздӕр нӕй, нӕ, чи зоны, кӕмдӕр дзы ӕвзӕрдӕр уыдис. Ӕмӕ кӕмдӕр фӕсмон дӕр фӕкодтон, дзӕн, чи зоны, раздӕрвӕттӕй дӕр хъуыдис кӕйдӕр тауӕдзӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕ жюримӕ куы фӕхуыдтой, мӕ мын куы загътой, ома фондзӕй дӕсмӕсты мӕнӕ болтӕ, уӕд ма мӕхимидӕг зӕгъын, дыууӕ то кӕм и? У, иуыл къаддӕр у ма уый у мӕ змон хъӕлмӕ кастдзӕн дыууӕ то кӕм и, тыххӕй мӕ ӕз кастингы цы федтон. Ӕмӕ ӕй ныртӕккӕ цы федтон, уыдон сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕмвӕзад. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Бестауты Юлийӕн, Джиоты Оксанӕн ӕмӕ Мамиты Грийӕн, афтӕ кӕй бакуыстой ӕмӕ сӕ афтӕ кӕй фӕивтой, уый тыххӕй. Бузныг. Гурам, куыд хъуыды кӕныс проекты тыххӕй? Нӕмӕнхъӕугӕ проект у. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телеуынады сос фылдӕр у сывӕллӕттимӕ баст видеоводи конкурс Озорӕм, зӕгъгӕ, зорӕгы тыххӕй кафты мидӕг ӕмӕ аив кӕсыны. Алыгъуызон конкурстӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕ бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Мӕ сӕ раргом кӕнын хъӕуы, стимул сын дӕттын хъӕуы. Гӕнӕнимӕ ошо конкурсы фӕрсы, бозтам ӕз поэтты дӕр ис, зуг поэтты. Кӕнчидӕджы диктор дӕр со, золӕггӕнӕг со, артист со. Мӕ хъӕугӕсты, нӕ мӕ хъӕугӕ уый тыххӕй нуждӕ стыр бузныг Мамиты Грийӕн ӕмӕ Оксанӕн, ӕмӕ чидӕриддӕр фыдӕбон кӕны, оператортӕ ӕмӕ звукоиты иуылдӕр стыр бузныг, фӕлӕ фыццаджыдӕр бузныг сывӕллӕттӕн. Тынг, тынг фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ, стыр бузныг. Бузныг. Бӕрзонд итойын дӕ хъуыды зӕхх. Хаттӕй-хатт фарсты слӕууы адӕмы хсӕн дӕр, мӕнӕ скъолаты дӕр, кӕмдӕр куыстуӕтты дӕр дзырд ӕрхауы, уыдзӕн ӕви нӕ уыдзӕн ирон ӕвзаг. Мӕ алыхуызон вӕййы гуырысхо хъуыдытӕ, дызӕрдыг хъуыдытӕ, ома мӕлы ирон ӕвзаг. Фӕлӕ мӕнӕ бакастӕн мӕ цы федтон, уымӕй ирон ӕвзаг нӕ мӕлы. Ис ӕмӕ уыдзӕн ирон ӕвзаг кӕддӕриддӕр. Ӕмӕ уый кӕй нӕ хъӕуы сывӕллӕттӕн иуыл стырдӕр сгуыхтдзинад у. Фӕлӕ семӕ чи кусы, уыдон сты ӕнӕбауромгӕ тых, ӕнӕбасӕтгӕ тых, ӕмӕ уыдонӕн ноджы уӕлдай бузныг. Чи разӕнгард кӕны сывӕллӕтты? Дзурын дӕр сахуыр кӕнынц, зарын дӕр сахуыр кӕнынц, кафын дӕр, сценӕйыл дӕр ӕмӕ цыдӕриддӕр ирон ӕгъдаумӕ хауы хӕудон се ппӕт дӕр. Сымахӕн та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы нӕ фӕстӕ. Бузныг ӕмӕ проект дзырд дӕр йӕ зындзинӕдтӕм ӕрхӕццӕ и. Хаодисджытӕ иуылдӕр уӕ сценӕмӕ схизут. Садовзрозмӕ дӕр уӕрӕседзаутӕ куы зыдтой, тӕнын тарстысты фесӕфтидоны высок Хорз, уӕдӕ базонӕм, чи. Абон проект дзырдӕй, хъыгагӕн, ахаудысты Уалыты Алан ӕмӕ Гӕбӕраты Хох. Размӕ ма рахизут. Аслан. Раздӕр, раздӕр. Фӕлӕ фыццаг хатт абон проекты организатортӕ спайда кодтой сӕ бартӕй. Ӕмӕ дыууӕ сывӕллон дӕр нал ходысты. Хорз. Ам проект дзырдӕй ничи ахауд. Уый хорз у. Цӕй проект дзырдӕн дӕр уӕдыл йӕ куыст фӕцис. Ӕмӕ та нӕ фембӕлдмӕ 12 марта.